Уӕ изӕр хорз, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ! Абон ӕз фӕуазӕг дӕн публицист, тӕлмацгӕнӕг ӕмӕ сабиты уарзон фыссӕг Наниты Асиатмӕ. Асиат, дӕ изӕр хорз! Дзӕбӕх изӕртӕ дыл цӕттӕ исты, дзӕбӕх изӕртӕ. Тынг ӕхсызгон мын у, кӕй мӕ суазӕг кодтай, рагӕй мӕ фӕндыдис демӕ ввахс ма ныхас кӕнын. Мӕ ныр мӕ къухы бафтыдис, мӕ дын уый тыххӕй стыр бузныг. Мӕ мӕн дӕр бӕргӕ фӕндыди демӕ ӕмбӕлын, фӕлӕ цардӕн йӕхи закъӕттӕй куы цы вӕййы, куы цы вӕййы, уымӕй дӕр сфӕлдыстадон куыстӕн бынтон ӕндӕргъуызон у йӕ цӕстӕнгас цардмӕ. Чидӕр цыдӕр цыдӕр не рхъуыды кӕндзӕн, ме нӕдӕр йӕ хъус ӕрдардзӕн, фӕлӕ сфӕлдыстадон кусӕг гӕнӕн и фена ӕмӕ ӕнӕхъӕн афӕдз йӕ зӕрдӕйы хӕлдон. Уымӕн стыр нысаниуӕг и. Алхатт цӕттӕ нӕ адӕймаг алцӕмӕ. Асиат, цалынмӕ нӕ хъарм ныхас нӕ райдайӕм, уӕдмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй базонгӕ кӕнай, дӕ фарсмӕ цы адӕм ис, уыдоны дӕр нӕ телекӕсджытӕн. Мӕ фарсмӕ цы адӕм и, уыдон сты ӕз уал уый зӕгъон, ӕмӕ ӕстӕсмӕ дыууиссӕдз азы кӕнын кусгӕ. Мӕ кӕмдӕриддӕр куыстон чингуыты рауагъдад Ирыстоны куыстон, газет Советон Ирыстоны редакцийы куыстон, фӕстаг дыууӕмӕ ссӕдз азы та журнал Фидиӕджы редакцийы кусын. Мӕ алы хатт дӕр стыр амонд и мӕ кусджытӕм. Ахӕм кусджыты хсӕн уыдтӕн ахӕм, мӕ-иу баулӕфыдтӕн, се хсӕн цы бонтӕ нӕ уыдтӕн, уыцы боны фӕллад уыдтӕн, фӕлӕ сӕ куы федтон, мӕ се хсӕн куыд ӕддӕ улӕфыдтӕн. Ам дӕр афтӕ, хи бинонтӕ дӕр афтӕ нӕ аудынц кӕрӕдзийыл, ам кӕрӕдзийыл куыд аудӕм. Мӕнӕй дӕхӕдӕг ӕвдисӕн. Ӕвиппайды нӕ чындзау фестадимӕ райдыдта ӕфснайын. Ӕндӕр хистӕрӕн йӕ бон уыди загътаид ма мӕ хъыгдар. Мӕ хай та бӕрнон нымӕрдар. Хӕйт фӕцыди, хӕйт фӕцыди журналӕн дзуапп дӕтты алы хъуыддаджы дӕр. Мӕ дзы тынг райгонд дӕн уый тыххӕй. Редакторӕн дӕр йӕ цалдӕр хатты загътон, ахӕм ӕууӕнкджын адӕймагмӕ, иузӕрдион адӕймаг куысты куы адӕймагӕн йӕ фарсмӕ уый кӕуылты хъуыддаг у. Мӕ цӕст та уӕлдай бузныг дӕн. Ууыл дзырд дӕр нӕй. Ахӕм адӕмы хсӕн тынг ӕнцон у кусын. Уымӕн нысанӕги хъуамӕ куыстмӕ тагъд кӕнай дӕ кусджытӕм. Мӕ хӕдзар куыстӕй та хӕдзармӕ хъуамӕ тагъд кӕнай дӕ бинонтӕм. Уӕд у адӕймаг амондджын. Иннӕтӕ нӕ хъуаджы сты, зӕххыл ӕндӕр ницы амондӕн. Хӕудон, хӕуты дыууӕ хъуыддаджы. Дыууӕтӕ дӕр мӕрдты рухсагад Хъодалаты Герсаны ӕвзӕрстысты. Пӕты фыццаг ма йӕ мӕлӕтыл дзырд дӕр нӕ уыд, афтӕ мӕ мын иу хатт афтӕ загъта: чидӕриддӕр, дам, ерын фыссы мӕнӕ махмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ поэттӕй дзырдта, уыдонӕй, дам, алкӕмӕй фидардӕр у Годжыцаты Нелли. Мӕ зӕрдӕмӕ, дам, цӕуынц йӕ фыстытӕм, йӕ куыст, алцыдӕр. Мӕ ӕз уыцы ныхас мӕ зӕрдыл бадардтон. Мӕ редактор ӕвзаргӕйӕ мӕнӕ Алан не вдисӕн, зӕгъӕн, Нелли ам бадгӕ куы фенон, ӕд мын ӕхсызгон уыдзӕн. Ӕндӕр искӕй дзы куы федтаин, ӕд дыккаг бон ацыдаин ардыгӕй. Мӕ Аланы та йӕхӕдӕг ӕрбакодта. Ерсаны зыдта йӕ, куыд у, уый. Мӕ ӕрмад кӕмдӕр ӕрмайӕ не вдӕлд, иу цасдӕр рӕстӕгмӕ фӕлӕ уӕддӕр райста. Уӕдӕ Герсан ууыл дӕр ахъуыды кодта, цӕмӕй уӕ бӕрнон къухтӕ ныууагътаид. Йӕ фӕстӕ дӕр нӕ, цӕмӕй кӕм куыстаиккат, уым. Уый ӕнӕхъуаджы нӕ загъта. Уый ӕнӕхъуаджы нӕ загъта. Мӕсти уый хуымӕтӕг ныхӕстӕ нӕ кодта, ме ӕнӕбындурӕй дӕр нӕ загътаид, ахӕм адӕймаг нӕу. Дӕсмӕ дыууиссӕдз азы Фидиаджы редакцийы фӕкуыста. Мӕ уыдон ӕхсӕзмӕ ссӕдз азы сӕйраг редактор. Зӕ миллион хатты загътон, Хъодалаты Герсан бахъахъхъӕдта журнал Фидиаджы. Зӕгъгӕ, уый нӕ уыд, йӕ размӕ бирӕ чидӕртӕ уыди, фӕлӕ йӕ ныууагътой ӕмӕ адымдтой. Базӕгӕ уый нӕ уыди, уӕд абон махӕн журнал Фидиаг нал уыдаид. Уымӕн стыр нысанӕг уыцы хӕстмӕ ӕвзӕр дуджы уазалӕй нӕ тӕрс, нӕмыгӕй ма тӕрс, ӕххормагӕй ма тӕрс. Афтӕмӕй бадтыстӕм ам, мӕнӕ гыццыл коллектив авд адӕймаджы, мӕ журнал хъахъхъӕдтам, арӕзтам. Иу бон дӕр никуы фӕцух иу номер дӕр. Алы хатт алы номер дӕр иу рацыди, мӕ типографы дӕр афтӕ. Уыдон, уыдон, уыдон рдыгӕй дӕр никуы бакъуылымпы. Герсаны кой скодтам ӕмӕ зонгӕ куыд баистут? Герсанимӕ куыд базонгӕ стӕм, иу хъӕуккаг лӕппумӕ чызг стӕм, иу хъӕуккаг афтӕ ӕмӕ Захъхъоры хъӕусоветы скондмӕ хауди нӕ хъӕу Цъир. О, бирӕ хъӕутӕ, иу ӕрмӕст уый нӕ фӕлӕ алы хъӕуы дӕр уыди райдиан скъолатӕ. Мӕстӕй уый фӕстӕ цыдыстӕм иуылдӕр фӕндзӕм къласӕй Захъхъор астӕуккаг скъоламӕ. Уыдонӕн дӕр сӕхимӕ уыди уӕллаг Захъхъор райдиан скъола, уым ахуыр кодтам. Коцойты Арсен ахуыргӕнӕг кӕм куыста кӕддӕр, уый нырма дӕр афтӕ у скъолайы агъуыст, афтӕ у. Уым ахуыр кодтам. Ӕз фӕндзӕм къласмӕ ӕрцыди Захъорастӕггаг скъоламӕ. Ӕз фӕндзӕм къласмӕ куы бацыдтӕн, ӕди иди ӕхсӕзӕм къласы, ӕз мӕнӕ раздӕр уыди. Мӕ скъолайы ахуыр кодтам. Ерын, ӕз мӕхи ма ппӕлон, йе ном нӕхиӕттӕ исчи хуыдаид, фӕлӕ тынг хорз ахуыр кодтон. Нӕ хъӕуккаг зӕронд лӕг иу зӕронд лӕги хатт афтӕ, Наниты, дам, кафын, зарынмӕ ахуыр кӕнынмӕ ничи ӕййафдзӕн. Афтӕ дзырдта хо. Мӕ хорз ахуыр кодтам, мӕ хо дӕр, ме фсымӕр дӕр. Сидзӕртӕ уыдыстӕм, нӕ фыд хӕсты ӕрыздӕхти мӕ дыууӕ азы фӕцарди, йе цӕфтӕй мӕ амарди. Хуымӕтӕджы пенициллин нӕ уыди, ӕдӕр рӕстӕджы мӕ уый тыххӕй, уый тыххӕй амарди 10-20 аздзыдӕй. Асиат, ды сывӕллӕттӕ сӕ хистӕр уыдтӕ, афтӕ нӕ уыд? Ӕз сӕ хистӕр уыдтӕн. Хо, Дӕуӕй фылдӕр домдта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕ мад дӕр Куыд лӕппу афтӕ? Лӕппу, куы мӕм бакастӕй, сӕд къӕсхуыр уыдтӕн, фӕлӕ никӕй баруындтаид. Мӕ фыды фыд мын ам бацамыдта, суг ам куыд рывӕрай, кӕцыран дӕр бынаты нӕ риссы, афтӕмӕй. Мӕ уый разӕй цыди суг йӕ ӕхсгӕ фӕсӕтӕй сцыдтӕн. О, нартхор тонын рӕстӕджы, кӕрдыны рӕстӕджы дӕр афтӕ. Къоната абадт, уӕрдӕх сыздух, алцыдӕр арӕзтон куыдтӕй лӕппу афтӕ. Йемӕ гӕс цыдтӕн, фӕлӕ гӕсы рӕстӕджы хъӕды тынг тарстӕн. Мӕ уый, зӕгъӕм, ортӕ кӕдӕмдӕр ацыди, цыдӕр къоната ракодта, сугтӕ, цыдӕр. Мӕм хъӕр кодта, рацу, тӕрсын, тӕрсгӕ дам ма кӕн, бирӕгътӕ дам дӕ хо не рбацӕудзысты. Йемӕ хъомгӕс радгай цыдысты хъомтӕ, хъомгӕстӕ хъӕу. Цал стуры йалбоны мӕ земӕ уыдтӕн, куыд лӕппу афтӕ. Ахуырмӕ ма дын рӕстӕг куыд зади? Ахуыр исты аразын дӕ куы фӕнда, ӕз уый раджы загътон. Исты аразын дӕ куы фӕнда, уӕд ӕртӕ цыппар ӕмӕ ссӕдз сахаты алкӕм алцӕй фаг дӕр сты. Ӕрмӕст сӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ хъуамӕ аргъ кӕнай, хардз кӕнай. О, ам размӕ ма Людвигӕн кӕмдӕр йӕ чиныгы бакастӕн уый. Рӕстӕгӕн, дам, аргъ чи нӕ кӕны, уый, дам, дзуры, нӕ, дам, фаг кӕны, ӕндӕр, дам, фаг кӕны. Цыма иумӕ сбадтыстӕм, иумӕ хъуыды кодтам афтӕ. Алцӕмӕн дӕр фаг кӕны рӕстӕг. Ахуыр дӕр кодтам, кафынмӕ дӕр цыдыстӕм предметон къордтӕ нӕм уыди, предметон уӕлдай дӕр та ирон ӕвзагмӕ литературӕйы. Ӕз Герсанӕн афтӕ дӕр ма дӕ ферох, ӕз йӕ сӕрдар уыдтӕн, ды та уыдтӕ онг. Зӕгъын, уый ма фер ирон литературӕйы. Зӕгъын, уый дӕ ма ферохӕд. Мӕ иунӕг ӕхсӕнадон хъуыддӕгты иумӕ уыдыстӕм, уый тынг рӕвдз ныв кӕнӕм арӕхсти. Газеттӕ, къулы газеттӕ уагътам, алы ӕхсӕнадон хъуыддӕгты фӕстӕ никуы фӕлӕууыди. Нӕ уый тынг ӕфсӕрмдзӕстыг уыди. Чи йӕм бакастаид, уый загътаид, ай дзурын дӕр нӕ зоны, фӕлӕ хъуыддаджы алцыдӕр арӕзта. Мӕ иумӕ уыдыстӕм иуылдӕр. Мӕ цыма зонгӕ зонгӕ уыдыстӕм. Асиат, уӕздан адӕймаг дӕ. Фӕлӕ удыхъӕдӕй фидар. Мӕ ӕндӕр Мӕ кӕмӕй рахастай? Ӕуый рахастон мӕ мадӕй. Уыцы уды фидардзинад рахастон мӕ мадӕй. Уый тынг диссаджы адӕймаг уыди. Ӕрмӕст алы ран дӕр йӕхи равдыста фидарӕй, алыгъуын чындзы нал ацыд дзырд дӕр ыл нӕй. Алы хъуыддаджы дӕр йӕхи фидар ӕрӕрвыста. Ӕрмӕст ӕм курджытӕ куы цыди, уӕд-иу райдыдта кӕуын. Мӕ сӕ арвыстам, ӕз чындзы нӕ цӕуын, ӕз чындзы нӕ цӕуын. Стӕй нихот мӕ фыды фыд афтӕ. Ен, дам, нырма фондзмӕ ссӕдз ӕмӕ, дам, дӕ цахъхъӕнтӕ бирӕ ма чындзы цыдтӕн. Сывӕллӕттӕ махӕн уадз ма ацу мӕ чындзы ацу, дӕ цӕгатмӕ, дам, ацу. Мӕ исти афтӕ, хорз, дам, цыдӕриддӕр бон, дам, сфӕнд кӕнон чындзы цӕуын, уыцы бон, дам, сывӕллӕттӕ ныууадздзынӕн, мӕ, дам, ацӕудзынӕн. О, мӕ цӕй чындзӕ, цӕй чындзӕ. Ӕртыккаг хатт куы ӕрбацыд, иу цы иу лӕппуйӕ куырдта, нӕ ус лӕппу. Уӕд йӕхи ӕрбалӕууыд. Йӕхи фӕнадта ма мӕ къухтӕ ӕрцахстой, мӕхи дам амарон, нӕ цӕуын чындзы. Бамбӕрста, мӕсти уыцы лӕппуимӕ иу лӕг уыди мӕ афтӕ, ды дам, ды дам адӕймаг нӕ дӕ, нӕлгоймаг нӕ дӕ. Фыццаг хатт дам хъусыс афтӕ, мӕ цӕмӕ ма дам ӕрбакодтай? Бамбӕрстай? Вот ахӕм удыхъӕд ын уыди. Фӕлӕ никуы базыдтам мах, не ссад фӕци. Мӕнӕн кӕрдзын ссад нӕй, уый никуы базыдтон. Цыфӕнды тыхсты хъуыддӕгтӕ дӕр-иу йӕхи йӕхи мидӕг цы афтӕ скъуыддзаг кодта ӕмӕ мах уыдӕттӕ никуы зыдтам. Мӕ уымӕн гыццыл нысаниуӕг нӕй. Уӕдӕ райдай кӕмӕн йе ма царозӕм ссад нӕм нӕй. Куыроймӕ дӕр хастам, фӕстӕмӕ дӕр хастам. Ӕргъомӕй хъӕд нӕм ӕввахс уыди мӕ дзы хус сугтӕ, мӕ иууылдӕр нӕ хъӕуы чызджытӕ ӕргъом бабӕтт, тыхджын дзӕбӕх ӕргъом, ӕргъом баздӕр демӕ ахӕсс, мӕ улӕфтытӕ куыд и, март улӕфтытӕ уыси хъармади дунейы суг ӕртымбыл кодтам. Мӕ иу суг ӕргъом ӕрбахӕсс. Мӕ фыды фыдимӕ тауӕргъомтӕ нӕ тамӕни нӕ исуг ралыг кодта мӕ афтӕ хастон. Мӕ Чъребай цы нӕ бахъуыди алцыдӕр. Хӕсты рӕстӕджы Гуджабаурӕй цы ӕмбӕндтӕй суг фӕластон, мӕ фӕхастон, уый диссаг у. Аскъуыдаиккам адзалӕй. О, цард алцыдӕр рабӕззы, фӕлӕ Хуыцау зӕгъӕд ардыгӕй фӕстӕмӕ. Алкӕмӕн дӕр йӕ уды хорздзинӕдтӕ рабӕрӕг уӕд мӕ бахъӕуӕд хорз хъуыддӕгты. Фӕлтау кафынӕй бафсӕдӕд, фӕлтау бафӕллайӕд, фӕлтау бирӕ дӕр баназӕд, цӕнӕфӕлтау хисто кӕнӕ, нӕ зонын, зиан исто, фӕлтау. Асиат, сидзӕрӕй хъомыл кодтай, мӕнӕ куыд загътай, афтӕмӕй. Ӕмӕ сидзӕр сывӕллӕттӕн зынвадат вӕййынц уӕддӕр. Уыйас сын нӕ вӕййы фадӕттӕ. Фӕлӕ ды уымӕ нӕ кӕсгӕ дӕр ацыдтӕ Тбилисмӕ ахуыр кӕнынмӕ, экономикон хаххыл. Нӕй, мӕ, мӕ уыдон, ме, ме мбӕлттӕ бирӕ чидӕртӕ ацыд. Тынг хорз ахуыр кодтой, уӕды рӕстӕджы ӕндӕргъуызон сывӕллӕттӕ, ӕвӕццӕгӕн. Тынг хорз ахуыр кодтой, мӕгуыр сывӕллӕттӕ уыдысты. Нӕ дӕ хуыйгӕ дзабыртӕ не уыди, мӕ сӕ ӕртӕ километрмӕ ӕрдӕг цыдыстӕм скъоламӕ. Ӕртӕ километрмӕ ӕрдӕг. Къахӕй цыдыстут? Къахӕй. Уӕдӕ цӕмӕй хуӕрвӕндагыл мӕ хуыйгӕ дзабыртӕ мӕ сӕ нӕдарӕн бакодтам, бӕгъӕввад иуырдӕм ӕрцыдыстӕм, стӕм Лехурайдон цӕугӕдон уым нӕ къӕхтӕ ныхсадтам, скодтам сӕ хидыл бахизмӕ уроктӕм бацу. Мӕ та сӕ фӕстӕмӕ дӕр уым ралас мӕ хӕдзармӕ бӕгъӕввадӕй ссу. Ахӕм уавӕрты цардыстӕм. Фӕлӕ алчидӕр ахуыр кодта тынг хорз. Мӕ уый фӕстӕ та стӕй ацыдыстут Мӕскуымӕ, полиграфион институтмӕ. Нӕй, ардӕм куы рцыдтӕн уже, уӕд ӕй бамбӕрстон, уже загътон, зӕгъын, Шамил мӕ Нафи уже дзырдтой ме ӕз дӕр сӕрибарӕй дзурын. Уыдонӕй дзырдтой, бирӕ дзырдтӕ дам райстам, мӕ дам адон дӕр райсӕм. Ӕрфидар и уый, дзырдты хсӕн. Ӕрфидар и, хо. Мын ныридӕгӕн, йын чи зӕгъдзӕн ныридӕгӕн, бамбӕрстай, фӕлӕ уже сӕ ӕнцон дзырд у мӕ. Мӕ дын уымӕ гӕсгӕ дзурын, мам виппайды едмӕ бацыдтӕн Советон Ирыстонмӕ кусынмӕ. Мӕ уым уыди как раз йӕ уыцы рӕстӕджы газет райстой. Енц газет виноград кӕны. Фӕлӕ уым уыди объявление, мӕ дзы адонӕн дӕр, мам дӕр радтой бынӕттӕ. Уыцы факультеты полиграфический институт ам дӕр радтой бынӕттӕ Хуссар Ирыстонӕн. О, мӕ ардӕм бахастам нӕ куырдиӕттӕ. Мӕ куырдиӕттӕ, мӕ документтӕ ардӕм бахастон, адон мӕ ам цы экзаментӕ кодтой, сары цытӕ уыдон мӕ сӕрвыстой. Уый дӕ уый тыххӕй фӕрсын ӕмӕ дӕ цард бынтон ӕндӕр цӕимӕдӕр сбаста сты аивадон фӕндагыл. Ой, мӕ уымӕн дӕгӕнӕн нӕ ӕз нӕхимӕ библиотекӕйы куыстон. Мӕ чындзытӕ мӕ хъуыды кӕрон дӕр нӕ уыди, куыстон мӕ уырдӕм ацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ. Уымӕй дӕр уым тынг зын предметтӕ уыдысты, фӕлӕ уӕдӕ мӕ тых цы фӕкодтаин. Бамбӕрстай? Мӕ уымӕ гӕсгӕ. Мӕ сӕйраг уырдӕм ацыдтӕн. Кӕдӕй бамбӕрстай фыццаг афтӕ дын ирон рӕсугъд дзырдмӕ стыр уарзондзинад кӕй? Скъола куы ахуыр кодтон ӕд. Эн мӕ удхӕссӕг уым дзӕвгӕ фӕрсын, дзӕвгӕ никуы бакастӕн. Фӕлӕ ста кастӕн проза. Мӕ иу хатт иу урокыл Нигайы радзырд Хӕс уый бакастӕн. Ардыгон дзуартӕ дзауаг чызг нын уыди ахуыргӕнӕг Санахъотӕй. Мӕ, мӕ-иу рогъалы хатт дӕр урокӕй ныууагъта иу фондзӕс минуты, цӕмӕй исты бакӕсы кӕнӕ ӕмдзӕвгӕтӕ, кӕнӕ та мӕ, мӕ ӕз иу хатт бакастӕн, и цыбыр радзырд у, нӕй. Мӕсте фӕлӕууыд, фӕлӕ афтӕ кӕд хорз дамӕй бакастӕ. Бамбӕрстай? Кӕд ма уыцы ныхас абон иу дӕр ме ӕнгты кӕд хорз дам, ӕз уырнӕ дӕр кодтон радзырд кӕсын. О, кӕд хорз дам бакастӕ. Фӕлӕ ӕмдзӕвгӕтӕ, ӕмдзӕвгӕ кӕсынмӕ хъусын уарзын, фӕлӕ мӕхӕдӕг нӕ, нӕ кӕсын. О. Фыццаг хатт цӕуыл ныффыстай, уый ма хъуыды кӕныс? Ӕппӕты фыццаг ныффыстон радзырд. Дӕсӕм къласы куы ахуыр кодтон, уӕд Гуырдзыстоны газет цыди «Молодежь Грузии». Ахӕм газет. Мӕ уымӕ ныффыстон иу, иу-дыууӕ хатты дзы ныммыхуыр кодтон, фӕлӕ хъуыддаг уый у, нӕ сӕ бавӕрдтон абоны мӕм. Алцыдӕр дзы ивӕрд уыдон нӕ бавӕрдтон. Уым сӕ ныммыхуыр кодтой. Мӕсте рауагъдады дӕр ма куыстон, ӕд та дзы цыди в мире книг. Мӕ та-иу рауагъдады хабӕрттӕ уыдонмӕ фыстон. Уыцы чедмӕ. О, мӕ, мӕ фыццаг радзырд журнал «Фидиӕджы» ныммыхуыр и. Мӕ йӕ пълан куы скодтой, пълан, уӕд Нафи изӕры махмӕ бацыди. Кировынгыл цардыстӕм мӕ алы хатт дӕр кӕнӕ райсом хъӕуылты рацыдаид, кӕнӕ изӕруылты бацыдаид. Уӕлӕ фысджыты хӕдзармӕ Кировынгыл Плиты Ароны хойы хӕдзары цардыстӕм. Мӕ ӕрбацыди афтӕ нанион, хъус мӕм, ӕз дын иу ныхас зӕгъон. Чиныг, журналы Фидиаджы ныммыхуыр чиныгкӕсджыты трибунал, чиныгкӕсджыты трибунал хуынди. Трибунал. Хо. Мӕ зонд цы кӕйдӕр чингуыты кой кӕй рафыстон, кӕй бакастӕн, ахӕмты кой ракодтон. Мӕ, дам, дӕн уыдон хорз, фӕлӕ дын абон иу радзырд бахастам фидиагмӕ, мӕ йӕ зон, уый стыр хӕс у. Кус, кус мӕ кус. Афтӕ ма бафӕдзӕхста. Ӕнцондӕр цӕуыл фыссӕн у сывӕллӕттӕн ӕви хистӕр адӕмӕн? Куыд уый зоныс, сывӕллӕтты литературӕйы Горький схуыдта стыр паддзахад. Ма афтӕ загъта, сывӕллӕттӕн хъӕуы фыссын, стыртӕн куыд фыссӕм, афтӕ, ӕрмӕст хуыздӕр. Ӕрмӕст хуыздӕр, ахъуыды ма кӕн. Мӕ иу уырыссаг поэт афтӕ загъта, йӕ мыггагмӕ ферох и, уый та афтӕ загъта. Сывӕллӕттӕн, дам, хъӕуы фыссын, куыддӕриддӕр, дам, гыццыл Пушкинӕн. Сывӕллӕттӕн зындӕр у фыссын, дзырд дӕр ыл нӕй. Сывӕллоны зӕрдӕмӕ фӕндаг ссарын иуырдыгӕй ӕнцон у, бахудти ӕмӕ дӕм бахудти. Иннӕрдыгӕй та, цӕмӕй ды куыд дзурыс, уый сараза, уый тыххӕй цъус ацархайын. Сывӕллон зӕрдӕ тынг хаты. Зӕрдӕ хаты. Зӕрдӕ ӕмбисонд у, сывӕллон, дам, зӕрдӕ зоны. О. Фӕстаг азты куыстай трилоги Фыдӕлты артдзӕстыл. Ныртӕккӕ дыл цы куыст цӕуы ӕртыккаг чиныгыл? Цы уавӕры дын ис? Ерын цӕттӕ уый дӕр мыхуырмӕ, фӕлӕ сӕ комитет афтӕ бафӕндыди. Мӕнӕ хӕсты темӕйыл фыст. Мӕни радзырдта дӕс радзырды. Мӕ уыдон рацыдысты мыхуыры 13-ӕм азы Дзӕуджыхъӕуы ӕппӕт фыццаг адӕм нырма чиныгуадзӕны фарс нӕ уыди. О, мӕнӕ зонын цӕмӕдӕр гӕсгӕ, дзы ам нӕхицӕн иу ссӕдз сарауадзын кодтон мӕхицӕн ӕмӕ сӕ кӕмӕндӕртӕй райд кодтон, байарстон. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ зоныс, сӕ сӕйраг редактор мӕм ӕрбацыд ӕмӕ мын афтӕ къамисӕнгтӕ дам аскъуыддзаг кодтам, дӕ чиныг дам ам рауадзӕм, Дзӕуджыхъӕуы дам рацыди, мӕ дам махмӕ нӕ рацыд, мӕ дам нӕ библиотекӕты нӕй. Мӕ уал дам ӕдӕртыккаг том фӕуадзӕм. Уазӕнӕ куыд фӕнды, афтӕ мӕ сразы дӕн ӕз дӕр. Уымӕн мӕм хъӕутӕм ерын дард хъӕути искуы куы вӕййы, дӕддӕр дзы мӕ чингуытӕ мӕ Ирофысыты чингуытӕ фенӕм, уый хорз куыст у. Адон комитетӕн уый у раппӕлинаг. Иууылдӕр сӕ сӕхӕдӕг ӕрвитынц. Мӕ ма дзы цы баззайы, уыдон та магазинмӕ ӕййаг. Фӕлӕ библиотекӕты кӕсты хъӕуты кӕцыфӕнды дард гром у, кӕмфӕнды дӕр адон дӕр сты. Мӕ мӕн ӕддӕр фӕндыд адон хӕсты темӕйыл фыст сты. Мӕ сӕ Дзӕуджыхъӕуы дӕр тынг айстой, алчидӕр, чидӕриддӕр сӕ бакасти, Мӕ амӕй размӕ сӕ Тъехты Тамерлан дӕр ныффыста. Мӕ мӕм афтӕ фӕкасти, цыма ӕз уыцы радзырдтӕ куы фыстон, уӕд мӕ фарсмӕ бадти. Афтӕ сӕ бамбӕрста. Мӕ мӕн тынг ӕхсызгон уыди дзырдтӕ ӕмӕ уый сразы дӕн, мӕ уыд чиныг рацӕудзӕн. Уыимӕ стемо кӕд цӕрон, уӕд куыннӕ цӕрон, уӕддӕр сӕ бафӕдзӕхстӕн, цӕмӕй ӕртыккаг дӕр мӕ фӕстӕ рауадзой. Трилоги дӕр уӕд фыццаг мӕ дыккагӕн хъӕуы дӕр кӕрон цы баисты хъайтартӕ. Уый нӕмӕнгӕй хъӕуы. Асиат, куыд дӕм сывзӕры уыцы фӕлгонцтӕ сныв кӕнын? Ген куыд уый зоныс, адон еры фысджытӕ сты. Фыссӕгӕн и цӕстын дӕргъуызон у, нӕ. Фыссӕг, дам, кӕсы 52 цӕстӕй ӕмӕ хъусы 52 хъусӕй. Дӕхӕдӕг дӕр ӕй нӕ зоныс, кӕцӕй ер нацы роман куы фыстон, роман куы райдыдтон, уӕд райсомӕй раджы цӕмӕ уӕд кусын байдайын сӕрибар куы Хо. Мӕ виппайдӕ мӕ хъуыди фӕци роман ныффыссын. Мӕ йӕ тъема цудзӕн уый дӕр. Райсом аходӕн ӕрӕдзыг Ерсан ацыдзӕн хъуамӕ роман ныффыссон. Мӕ бахудти, ӕмӕ афтӕ уӕдӕ чи нӕ уадзы? Мӕ мӕм чи цы бар дары, зӕгъӕн, ӕз афтӕ дзурын нӕ исчи нӕ уадзы. Хъазтӕ мын кӕнын, ӕз дын мӕ хъуыды дзурын. Тынг хорз хъуыды у, кӕрӕй-кӕронмӕ ма кӕндзынӕ уӕд. Ӕмбӕрстай? Уый кӕцы азы райдыдтай фыццаг чиныг фыссын? Уый ӕцӕгӕн иу 70 азы размӕ. Иу 70 азы размӕ. О, мӕ 70 азы размӕ уымӕн мӕ усӕггӕнӕны мыхуыр вӕййынц. Зӕгъын ӕй Йе мӕм ӕртыккаг том, ӕртыккаг чиныг, ами 4 азы. Рауагъдады бинонтӕ сымахӕн зин рауадзӕн Герсаны чи рауагътой, фӕлӕ мӕ фӕуагътой фаронӕй ацазмӕ. Мӕ мын ацаз афтӕ загътой, мӕ зӕрдӕ сразы дӕм уыцы радзырдты йын цӕуынц, ацаз рацӕудзысты радзырдтӕ. Фӕлӕ рауагъда иннӕ чиныгӕн сын фадат кӕд фӕвӕццӕгӕн уӕд. Фыссӕгӕн йӕ хъуыддаг афтӕ у, мӕ цалынмӕ рахаста мӕ чиныгы мыхуыр ӕрцадмӕ сӕры сӕвзӕрын байдайы, стӕй йӕ гӕххӕтмӕ рахӕссы, стӕй йӕ чиныг иум фӕхӕццӕ кӕны, цӕмӕй кӕсӕгмӕ фӕхӕццӕ уа. Ныртӕккӕ цы аргъ ис чиныгӕн? Кӕсӕг куыд аргъ кӕны чиныгӕн? Ерын ныртӕккӕ нӕ, фӕлӕ зӕххы цъарыл куы фӕзилай, мӕ цыфӕнды дуг куы рцӕуа, цыфӕнды ивындзинӕдтӕ куы рцӕуа, уӕддӕр чиныгӕн никӕдӕм ницы ракӕндзӕн. Чиныгӕй кадджындӕр ницы и зӕххыл. Мӕ уыдзӕни дуг тагъд ивы. Рцӕудзӕн та уыцы рӕстӕгмӕ та адӕм чиныг куы кӕсой, уыцы рӕстӕг та рцӕудзӕн. Ерын махӕн фӕсарӕнтӕй сты не знӕгты алы хъуыддаджы дӕр. Ацы интернет фесӕфт адӕмы. Бон-изӕрмӕ сӕрдыгон кӕсыс сывӕллӕттӕм, хъазгӕ нӕ кӕнынц, фӕлӕ бадынц зӕххы мӕ телефонтӕй хъазынц. Мӕ сын чи цы зоны, цӕмӕ кӕсынц. Бар сын нӕй, ай сывӕллон у ме ма равдисон. Уый у Америкӕйы хъуыддаг. Рӕстмӕ куыд фесӕфтаид, уый ма ӕрхъуыды кодта. Мӕ ерын афтӕ бакӕндзӕн, бирӕ чидӕртӕ дзуры, ерын афтӕ бакӕндзӕн, мӕ виппайдӕй сыхгӕндзӕн мӕ, уыцы телефонтыл ахуыртӕ чи сты, уыдон сфӕудзысты. Уыдонӕн ӕндӕр гӕнӕн фӕстӕмӕ хъуамӕ чиныгмӕ раздӕхой. Уымӕн мӕ лӕг чиныджы цы бакӕса, уый ӕндӕр у, уый хъармдӕр у, зӕрдӕмӕ ввахсдӕр у. Иннӕтӕ ницы цы телефонты цытӕ кӕсы, уыдон. Фӕлӕ чиныгмӕ Чиныг зӕйнӕ зоныс, койд гӕнӕн ӕд зӕгъи мемӕ мын чингуытӕ нывӕрӕд. Уымӕн мӕнӕ чиныг ӕз куы мӕхи куы базыдтон ӕдӕ фӕстӕмӕ, ӕхсӕзӕм, ӕвдӕм къласы уыдтӕн, афтӕмӕй чингуытӕ рафыстон мӕн ардыгӕй ӕмӕ мӕм пъасилкъа ныццыд иуырдӕм. Къоста ӕртӕ тъомы мӕнӕн хӕдзармӕ ныстъерын. Къоста ӕртӕ тъомы зеленый, темно-зеленый чи уыдон, иннӕ хуызӕттӕ нӕ розовыйтӕ нӕ, уыдон дӕр нӕ фӕлӕ уыдон. Цыдӕриддӕр газеты кастӕн, ирон газеты ма чингуытӕй цы рацыди, а уыдон ӕз заказ кодтон мӕ мӕм стӕй почтӕй дам дӕм посылка. Мӕ мӕм рӕхдӕсты сывӕллӕттӕ, ме мкъласонтӕ. Ме се куы базыдтой чингуытӕ, сӕ аскъӕфтой, сӕфтӕнхъӕлыс, алчидӕр сӕ бакасти. Радгай кӕрӕдзимӕ сӕ лӕвӕрдтой. Къухӕй къухмӕ, къухӕй къухӕй къухмӕ ацыдысты, иуылдӕр ма сӕ алчидӕр бакаст. Цард тынг фӕивта. Уӕд алы гыццыл хъӕуы дӕр раздӕр библиотекӕ уыди. Уӕдӕ, цытӕ ду захъорасты скъолайӕн ахӕм библиотекӕ уыди. Мӕ махӕн махӕн нӕ хъӕуӕн, ӕз кӕм куыстон, ахӕм диссаджы библиотекӕ уыди мӕ дзы ахӕм диссаджы чингуытӕ уыди мӕ, ӕвӕццӕгӕн, Москвайы дӕр нӕ уыдаид уыдон. Мӕнӕ Москвайы цыдысты чингуытӕ. Цардысты, ӕрвыстой мӕ ӕрвыстой, бамбӕрстай? Адӕм куыннӕ хъуамӕ уыдаиккой размӕцыд. Уӕдӕ Кӕдӕм ӕфӕрсын уарзтой, кӕй пропаганда кодтой адӕмӕн, ирон та Нӕ постхӕссӕг сылгоймаг уыди Габойтӕй, ӕй дӕ хӕдзарлӕй. Мӕ йе ккой нӕ фӕрӕз, нӕ сӕй фӕрӕзта хӕссын бӕрц. Алы хӕдзар дӕр, фидиаг дӕр уыди, газет дӕр уыди. Мӕ журнал библиотекӕйы та нӕхъӕн стъол равӕрдтон, цӕйдӕр газет мыхуырон иуылдӕр уыдыстон. Иуылдӕр мӕ сӕ хостой. Фыстой сӕ, район сӕ сӕхӕдӕг фыста. Мӕ дын уымӕ гӕсгӕ дзурын, чиныг йе кад никуы фесӕфдзӕн. Ерын дӕр бирӕ чидӕртӕ ныридӕгӕн раздӕхтысты чиныгмӕ, раздӕхдзысты. Мӕ раздӕхдзысты, ууыл дзырд дӕр нӕй. Мӕ ныхас чи зоны гасналон, фӕлӕ йӕ зонут, хъуыдыйӕ кӕнут. Куыд базонгӕ стут ӕмӕ дыл йӕ уацмыстӕй кӕдон фӕхицӕн кӕнис? Ссыдис мыл ӕхсӕрдӕсосы афтӕ райдыдтон фысджытӕм ссӕуын. Ӕмӕ Герсон раздӕр базыдтон, Асиатӕй уымӕн бадтысты зонад-иртасӕн институты фыццаг азы маст. Асиат дӕр уым куыста рауагъдады ӕмӕ Герсон та куыста фидиуӕджы поэзийы хайады. Мӕ куыд алы фыссӕг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕз дӕр фыццаг ӕмдзӕвгӕтӕ райдыдтон фыссын. Стыр бӕзджын тетрӕдтӕй бахастон. Мӕ мыстӕй хъуыд Герсанов та прозӕйы мадам бафӕлвар. Мӕ прозӕ райдыдтон фӕлварын, мӕ та райдыдтон сӕгуысмӕ, столисмӕ. Мӕ козат хазби Мӕргъиты Коста мӕ консультанттӕ выстыдон. Мӕ ерын Асиаты Дзӕбӕх базыдтон, мӕнӕрдӕм куы ӕрбацыдтӕн, уӕд мӕ куыд фыццаг, афтӕ та йӕ зыдтон, кӕй зӕрӕхъӕу кӕсгӕ дӕр ын кодтой бирӕ стыртӕ фидиуӕджы дӕр ӕмӕ йӕ чингуытӕй дӕр. Фӕлӕ иууыл тынгдӕр мӕ зӕрдыл лӕууы, сывӕллӕттӕн нӕ фыста мӕ Ацӕмӕзы кафт. Чиныг дӕр рацыди ахӕм мӕнджы разырдта афтӕ. Уырдыгӕй базыдтон. Абон дӕр сӕрбӕрзонддӕр, сӕрыстыр дӕн, бузныг дӕн. Уымӕн мӕнӕй дӕр абон ахӕм уавӕры сӕрӕм, ӕмӕ куырыхон адӕймӕгтӕ сӕрды алыран дӕр хъӕуынц. Горӕты сыхбӕсты, хъӕубӕсты, хӕдзары мидӕг ӕмӕ иуыл хуыздӕр та куысты мидӕг. Мах стӕм иуылдӕр ӕмсахъхъӕнтӕ, иу кары ам чи кусы, уыдон, афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ Осиат махӕй бирӕ хистӕр у, махӕй ам чи кусы, уыдонӕн кӕмӕн мадӕн бӕззы, кӕмӕн фыды мадӕн. Мӕ чайы тыххӕй бузныг стӕм. Сӕ фӕнды дӕр ын куы бахӕс кӕнын байдайӕм, мӕнӕ редакцийы номӕй уӕд иннӕтӕ иу рӕвдздӕр. Осиат ӕртӕ бонмӕ саратджын, а дыккаг бон арӕзт вӕййы. Архив дӕр Осиат фӕрсы ссыди хъахъхъӕд. Мӕнӕ нӕ фысджытӕ мӕрдты дзӕнӕты бадӕг чи сосыдис, уыдонӕн сӕ юбилейтӕ дӕр нысан кӕнӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ уыдон Осиаты хуызӕн ничи зоны, уымӕн ма йе мдугонтӕ уыдысты, фысгӕ дӕр сыл ныккӕн, уымӕн ма зӕгъӕм, ӕз Гафезыл фыссыны, уӕд ын хъомӕ йе сфӕлдыстад бӕстон бӕлвырдӕй сахуыр кӕнон, куыд адӕймаг афтӕ кӕнин куы федтон. Осиат ус йе мдугӕтты тынг дзӕбӕх зоны ӕмӕ сӕ хъуыддаг аразы сырдыгимӕ. Абон уӕддӕр та мӕнӕ мах кӕй зонӕм, ӕз кӕй зыдтон, уыдон дӕр ныффыссын ӕнцон дӕр у мӕ уыдоны арӕхдӕр кастыстӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ райгонд дӕн хохӕм хистӕр кӕй нӕ коллективы. Кусынмӕ дӕр мӕ Герсон ӕрбакодта кӕй хъӕуы Осиатимӕ зам мӕнӕ фидӕнмӕ дӕсӕм аз кусынам. Мӕ коллектив дӕр хорз коллектив у. Стӕй хъуыддаг уый мидӕг у, мӕ ирондзинад дӕ зӕрдӕ куы рисса, уӕд алчидӕр архайы журнал сӕмӕй размӕ ссӕуа. Рдӕбонӕй рацагъта, Герсан куы нӕ уыдаид, уӕд журнал ӕхгӕд ӕрцыдаид, уымӕн ма бирӕ чидӕртӕ архайдтой, ӕвӕццӕгӕн, абон дӕр чи зоны искӕй хъуыдыты ис, фӕлӕ йӕ бахъахъхъӕдтой. Бахъахъхъӕдтой ӕмӕ нӕ редакторы кабинеты сӕйраг редакторты нывтӕ сты, ме уыдон сӕ фӕхастой, стӕй Герсан райста, ӕмӕ Герсаны фӕстӕ та мӕнӕ Нелимӕ рахызтис. Абон мах нӕ бон у ме архайӕм, мӕ Насиаты хъуыддаджы тынг ӕххуыс кӕнӕм, йӕ сӕрӕнбон бирӕ. Фидиуӕг фыццаг уыдис Зонад-иртасӕн институты фыццаг аразӕг бынӕттӕ бынӕттӕ куы радих кодтой, уӕд-иу зордӕм дӕр сыдтӕн, кусгӕ нӕ кодтон. Мӕ Герсан уыди сӕйраг редактор. Ӕмӕ-иу уазал кабинеты бадти пъалтойы, мӕнӕ иу хатт хъазгӕ афтӕ бакодтой, зӕнхадонӕй уӕддӕр сорт кӕмӕ зӕнгӕццӕ схъармай. Херын дам дӕ куы нӕ зони хынджылӕг дам мӕ кӕныс, уӕд дам дӕ фехсин хадон дам сты сомбоны фӕллой. Уый дзырдта архивӕй, журнӕлттӕй. Уымӕн дӕр тынг аргъ кодтон, стӕй ма йын аргъ кодтон уый тыххӕй дӕр мӕ кӕстӕртыл аудыдта. Мӕ мах дӕр фӕзӕхст искуы дам курдиат куы фӕхатат, уӕд дам ыл дуар ма куы ӕхгӕнут. Ӕз-иу афтӕ Зангерсон кӕстӕртыл сӕм афтӕ нывӕдта, мӕ дам мын мӕхи дӕр Гафези афтӕ уарзтой, мӕ дам мӕнӕн сыбори, мӕ дам ӕз искӕй курдиаттӕ худуг кӕнун. Мӕ мӕрдты сӕнӕты бадат. Ма бон дӕр мах мӕнӕ Нели дӕр, ӕз дӕр ӕмӕ ма гъомчи кусуыдон курдиаты тӕваг кӕмӕ фӕхатӕм, уымӕн амонӕм, бирӕ кӕйдӕрты ссардтон. Ай журнал дӕр, ног автортӕ дӕр нын фӕзындис. Дзуринӕгтӕ бирӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ цыбыртӕй куы зӕгъон, уӕд махыл, мӕнмӕ гӕсгӕ, Хуыцау ауды уыцы хъуыддаджы ӕмӕ фӕлтӕрты хсӕн бастдзинад тынг ахсджиаг у. Фӕлтӕрты хсӕн хистӕрӕй кӕстӕрмӕ куы нӕ алӕвӕрд куы нӕ рцӕуа фӕлтӕрддзинад алы хъуыддаджы дӕр, уӕд уыцы бастдзинад куы аскъуыйа ӕрдӕгыл, уӕд уый тынг ӕвзӕр хабар у. Мӕ уымӕ гӕсгӕ зӕгъын, ӕз Хуыцауыл нӕ ауды, уымӕн ӕмӕ Асиат не хсӕн кӕй у, иу махӕн уыцы хорзӕх ӕмӕ уыцы фӕлтӕрӕй баззади, ӕмӕ дзы пайда кӕнӕм уыцы диссаджы хорз фадатӕй. Уӕды фӕлтӕр цы амыдтой мӕ цы бахъахъхъӕдтой, уый мах ӕххӕстӕй райсӕм. Нӕ зӕрдӕтӕм ӕй ӕрбайсӕм, банкъарӕм ӕй, ӕмӕ Асиаты фӕстӕ цы фӕлтӕр и, мӕ се хсӕн чи схъомыл и, уыдон та мах стӕм. Мӕнӕ ӕз, Алан, Тотелена, уыдон. Ӕмӕ афтӕ рауади, ӕмӕ иу рӕстӕджы ныппырх стӕм, фӕлӕ ӕрбамбырд стӕм ацы ран, мӕнӕ мах фӕлтӕрӕй зӕгъын. Ӕмӕ Асиат та уӕды фӕлтӕрӕй цы федта ӕмӕ цы фехъуыста, уыдон махӕн фӕдзуры. Ӕмӕ сӕ мах нӕ зӕрдыл цӕмӕй бадарӕм, цӕмӕй сӕ мах та нӕ фӕстӕ чи уыдон ма дӕттӕм. Мӕ сагӕй дӕр уыдон махыл куыд аудыдтой, уый мах тынг бахъуыды кодтам. Ӕвӕццӕгӕн ӕй адӕймаг генетикон ӕгъдауӕй дӕр байсы йӕхимӕ, ӕмӕ ныр махӕн уый бар нӕ дӕтты, цӕмӕй мах нӕ кӕстӕртыл ма аудӕм. Стӕй ма иу ахӕм хабар и, ӕмӕ мӕнӕ ды куыд загътай, алчи йӕ бынатӕн фӕтӕрсы. Йӕ бынатӕн тӕрсы, ӕвӕццӕгӕн, гыццыл зондӕй ӕнӕниз чи нӕу, ахӕм адӕймаг. Ӕнӕниз адӕймаг та хъуамӕ хъуыды кӕна, уӕд та ма райсом цы фӕдӕн, уӕд мӕ фӕстӕ чидӕр уа. Мӕ уыцы хъуыддаг дӕр ахсджиаг у, ӕмӕ йыл мах кусӕм, мӕнӕ Алан дӕр загъта, тынг бирӕ кӕстӕртӕ и нӕ фӕдыл, тынг бирӕ. Ӕмӕ сӕм ноджы дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, агурӕм сӕ, кӕрӕдзийӕн фехъусын кӕнӕм, е зӕгъӕм, Асиат искӕй куы ссар, уӕд фӕзӕгъы, мӕнӕ ахӕм автор и, ме ркӕсӕм. Алан дӕр афтӕ чи кӕй ссары, уый фӕхӕццӕ кӕны ардӕм редакцимӕ ӕмӕ иумиаг иумиаг хъарутӕй бакусӕм. Ерын Асиаты тыххӕй та мӕнӕ Алан дӕр бирӕ ныхӕстӕ загъта, фӕлӕ ма сӕм ӕз дӕр бафтауын уый, ӕмӕ ацы советон дуджы дзырды дӕснытӕ чи уыдысты, Асиат уыдонӕн у сӕ тӕккӕ карздӕр дугы чи схъомыл и, уыдон. Мӕ уыдон та мӕнӕ афтӕ нӕ фӕзӕгъынц ерын, советон дуджы ахуырад чи райста мӕ хъомылад чи райста, уыдон иннӕтӕй бирӕ цӕмӕйдӕрты хицӕн кӕнынц. Мӕ уыимӕ Асиат та уыцы дугӕн йӕ карздӕр хайы ӕмгъуыды схъомыл и. Йӕхӕдӕг ӕй радзырдта, бӕгънӕг дӕр ӕййӕфтой, уазал дӕр, ӕххормаг дӕр, алцыдӕр, фӕлӕ уӕддӕр уыцы дуджы цы сахуыр сты мӕ цы базыдтой, уымӕн стыр аргъ и. Ацы тӕккӕ ӕцӕгӕйдӕр ахӕм дуг у, мӕнӕ йӕ Кокайты Тотрадз ӕнӕхатыр дуг схуыдта. Ӕнӕхатыр дуг. Ӕмӕ ӕцӕгӕй зынаргъмӕ ахсджиаг цы у, уымӕн аргъ нал и. Фӕлӕ раст дзурыс, ӕрцӕудзӕни рӕстӕг, ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр зынаргъ цы у, уымӕн та аргъ кӕнын райдайдзысты адӕм. Мӕ мах та мӕнӕ ерын ацы ӕнӕхатыр дуг кӕй хонӕм. Уыцы дуджы кусджытӕ стӕм, бирӕ цӕмӕйдӕрты рахъаст кӕниккам, фӕлӕ махӕн нӕ куыст уый нӕу, хъаст нӕ кӕндзыстӕм, нӕхӕдӕг ӕй зонӕм, цы зынтӕ ӕвзарӕм, иппӕрд цард кӕнӕм, мӕнӕ кады фӕдыл дух кӕнын, уыцы хъуыддаг дӕр мах куыст нӕу, ӕмӕ йӕ нӕ кӕнӕм. Ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ ӕвӕццӕгӕн искуы рараст уыдзысты. Мах афтӕ уырны. Ӕмӕ тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ Нарты кадджыты куыд уыди, нӕ рагфыдӕлтӕм куыд уыди, афтӕ алчидӕр йӕ хистӕрӕн кад кӕна. Аргъ ын кӕна хистӕр дӕ цуры зӕрдӕрыст хъуамӕ ма банкъара. Уый куыстмӕ дӕр хауы, бинонтӕм дӕр хауы, ӕмӕ мын Асиат дыууӕ хатты ӕввахсдӕр уый тыххӕй у, ӕмӕ нӕ дыууӕ иу боны гуырдыстӕм, иу боны райгуырдыстӕм, ыстӕсӕм январы, уый дӕр ӕцӕгӕн цалдӕр дзурӕг у. Стӕй мӕ мӕ мады карӕн у. Мӕ мадыл цал азы цӕуы, ууыл дӕр уый уал азы цӕуы, ӕмӕ куыд хъуамӕ фӕхъыг кӕнон Асиаты истӕмӕй, йӕ зӕрдӕ мыл цӕмӕн хъуамӕ фӕхуда исты хъуыддаджы, уымӕн ӕмӕ мын мады бынаты и. Мӕ афтӕ, мӕн афтӕ фӕнды, цӕмӕй мӕн афтӕ фӕзӕгъынц коллективы куысты мидӕг, дам, хӕлӕрттӕ нӕй. Куысты мидӕг, дам, хъуамӕ ӕнкъарӕнтӕ ма уа, хъуамӕ хусзӕрдӕ цӕрай, ацу, ӕрбацу, куыст бакӕ фӕстӕмӕ аздӕх. Ууыл ӕз разы нӕ дӕн. Ууыл ӕз дӕр разы нӕ дӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ куысты мидӕг ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ фарн уа, зӕрдӕты фарн. Мах ацы ран, махмӕ хыл никуы уыди нырма. Кӕд дзы уыдаид, уӕддӕр ӕй мах ахуыссын кӕнӕм. Ууыл архайӕм, цӕмӕй дзы хъӕрныхас дӕр ма уа. Уымӕн ӕмӕ ацы редакци фарны бынат у. Ӕмӕ уыцы фарныл мах тынг аудӕм, тынг ӕй хъахъхъӕнӕм. Ӕмӕ мӕ ныфс ис, дарддӕр дӕр афтӕ кӕй уыдзӕнис. Махӕн ирон адӕмӕн сӕйраг у, цӕмӕй нӕ уидаг цы у, уый базонӕм. Нӕ ирондзинады бындурыл фидар слӕууӕм, ӕмӕ уӕд нӕ алкӕцы, нӕ царды алкӕцы къабазы дӕр уыдзӕнис ӕнтыстдзинад ӕмӕ райхъалдзинад. Асиат, дисы мӕ цыппары зоныс. Бирӕ сывӕллӕттӕ дын куы уа, паддзахадон куыст куы кӕнай, мӕ ма дӕ царды ахуыдзӕн адӕймаг дӕр куы уа дӕ сӕрыхицау, зынгӕ поэт, фыссӕг, зынгӕ адӕймаг, уӕд сыл куыд хъуамӕ хӕссай? Ноджы ма зӕгъон, адӕймаг фидар у. Ӕрмӕст дӕ хъуамӕ исты аразын фӕнда. Бамбӕрстай, ӕз иу хатт Фысджыты Цӕдисмӕ нӕ куистой. Йӕ мын Тедеты Рюрик афтӕ, Рюрик мӕ фыццаг чиныджы редактор уыди. Ӕз, дам, дӕ чиныджы, дӕ фыццаг чиныджы редактор уыдтӕ, фӕлӕ, дам, дын уый тыххӕй нӕ дӕттын хъӕлӕс. Хъодалаты Герсанӕн, дам, сфӕлдыстадон куыстӕн алы уавӕр дӕр кӕй сарӕзтай, уый тыххӕй, дам. Ӕмбӕрстай? Мӕ уый та адӕймагмӕ куы бакӕсай, Нӕ бамбӕрстой, уый уымӕн уый сфӕлдыстадон куыст кодта, уымӕй мӕн нӕ хъыгдардта, уымӕн уымӕй истон ӕхцондзинад. Цы мӕ фӕндыд, уый арӕзта. Мӕн йӕ цӕрӕнбонты артисттӕ дзы цалдӕр мӕй цух фӕцардыстӕм ӕмӕ уый иу гӕххӕтт йӕхицӕн никуы балхӕдта. Алы авӕр дӕр ын арӕзтон ручкӕйы рӕсугъдтӕ, алцыдӕр, ӕрмӕст бад, мӕ ма бадӕн машинкӕ дӕр нӕ уыди. Мӕ кӕй ныффыста, уый-иу рафыстон иу Советон Ирыстонмӕ, иу фидиуӕгмӕ, иу та радиомӕ. Мӕ сӕ иу мӕйы дӕргъы, мӕйы дӕргъы сӕ ауагътой, мӕ стӕй азы кӕрон гонорар райстам. Царды цы хуызӕн уыдис? Царды цы хуызӕн уыди Герсан? Царды цы хуызӕн уыди, зоныс, йе нӕниздзинад цъус къуыхцы кодта, уый йын йӕ къух нӕ арӕзта. Ӕндӕр йемӕ цӕрынӕй ничи бафсӕстаид. Мӕгуыр адӕймаг уыди, мӕгуыр лӕппу уыди, мӕнӕ мӕгуырдӕр та уый уыди. Бонзонгӕ уыди, мӕ царды дӕр уыди бонзонгӕ. Иу хатт хӕдзары нӕ уыдтӕн, ӕз кӕмдӕр уыдтӕн. Мӕ куы рбацыдтӕн, ӕд мын мӕ мад афтӕ: Тӕхуды дӕ ӕртыккон ацы хуызӕн лӕгимӕ чи цӕры. Куыст ӕрцыди сихормӕ, мӕ ӕрбацыд, йӕ баст хъуамӕ сарӕзтаин. Мӕ бацыдимӕ чай бацымдта, булочкӕимӕ фӕстӕмӕ куыстмӕ цыд. Уый дын мӕ лӕппу уыдаид, бӕстӕ ныппырх кодтаид. Ме фсымӕрӕй загъта. Вот ахӕм адӕймаг. Фӕлӕ йе нӕниздзинад йӕ бар нӕ уыд. Къуыхцы кодта, иуылдӕр йӕ хостӕимӕ уыдысты. Уый тыххӕй бирӕ кӕмдӕрты нӕ разынди разынинаг уыди мӕн. Уый тыххӕй бирӕ кӕмдӕрты. Мӕ ӕз уыдон ӕмбӕрстон. Уӕдӕ дӕ куыд фӕнды? Иуыл фылдӕр дзы цы рымысыс Герсанӕй? Иуыл фылдӕр дзы рымысын, йе мдзӕвгӕтӕ кӕсын. Цӕй бакасти, цӕй ныффыста иу хъауджы мӕнӕн бакастаид. Иуыл фылдӕр уый. Стӕй дӕр ноджы уый цӕуыл дзырдта, ӕз ӕй зыдтон, ӕз кӕуыл дзырдта, уый зыдтон. Иу комы дыстӕ мӕнӕн дзуринаг бирӕ уыд. Бирӕ цыдӕртӕ ерын дӕр афтӕ. Фӕфӕсмон кӕнин, Герсарон котя деумӕ зӕгъин. Бамбӕрстай? Ӕввахс хӕлары хуызӕн. Уӕдӕ, уӕдӕ, хӕдзарӕй, хӕдзарӕй ахызтӕ. Мӕ хӕдзармӕ ӕрбахызтӕ, уӕд мӕ цыдӕриддӕр федтай, уыдон хъарадзурӕй сбадай мӕ. Уый уыди мӕ мады политикӕ, хӕдзар афтӕ. Мардӕм куы рцыдтӕн, ӕд сӕ цалынмӕ рацахуыр кодтон афтӕ, уӕд мӕ тыхстӕн. Дзуринӕгтӕ сӕ кӕмӕ зӕгъон, нӕй. Стӕй уыцы кӕрӕдзи куы бамбӕрстам афтӕ, уӕд уый дӕр афтӕ сахуыр и, ахызтӕ, кӕдӕм фӕнда цу, ахызтӕ къӕсӕрӕй, ӕрбахызтӕ, уӕд хъарадзурӕй кӕуыл фембӕлдтӕ, цытӕ федтай, цы фехъуыстай. О, тыхджын иумӕ нӕ ныхӕстӕ нӕ фесты конд, нӕ ныхӕстӕ. Хъуыды кодтам, цӕргӕ никуы кодтам, иуылдӕр кодтам кусгӕ. Иуылдӕр кодтам кусгӕ. Хъуыды кодтам, йӕ дуцаз дон дыккӕгӕм азы кӕроны куыст ныууадзӕм, мӕ иу цъус ацӕрӕм, хъӕумӕ дӕр ацӕуӕм, нӕ хӕсӕджытӕм дӕр ацӕуӕм. Нӕ рауади. Нӕ рауади афтӕ, не зонын, афтӕ абон иу дӕр мӕхимӕ нӕ цӕм куы сахъуыды кӕнын, цӕгъуызы, куыд Агӕпп кодта цард. Асиат, дӕ уацмыстӕй искӕцы автобиографион у, кӕцы цавӕрдӕр цаудзы равдыст? Иу дзы у уды хай, уацау. Ме ппӕт фыццаг уацау. Чидӕртӕй куы бакастыстӕ афтӕ, дӕ, дӕ фыстмӕ гӕсгӕ дам алкӕй дӕр ӕрфӕнддзӕни йӕ лӕг рынчын уа. Ахӕм хуызы. Мӕ йын ӕз афтӕ зӕгъӕн, ӕрфӕнда, не рфӕнда, цы бон дыл ӕркӕна, уыцы бон ӕй хъуамӕ архайай. Нуазаг лӕг кӕд архайы йемӕ, рынчын у йемӕ архай, дзӕгъӕл цӕуа йемӕ архай, къӕрных у йемӕ архай, кӕнӕ техъон уодзай. Кӕнӕ техъон уодзай. Дыууӕ адӕймагӕн сӕ сусӕгдзинад сӕ мидӕг вӕййы. Хсай азы куы фӕцӕра адӕймагимӕ иу ран, иу хӕдзары, уӕд дзы цыдӕр секрет вӕййын байдайы. Афтӕ нӕу? Иуыл сӕйрагдӕр у дыууӕ адӕймаджы царды сылгоймаг 90 проценты куыннӕ бара, уӕд иу лӕгмӕ иу ус никуы фӕцӕрдзысты. Сылгоймагыл фылдӕр. Сылгоймаг хъуамӕ бара 90 проценты. Чырысти ӕрвыст лӕг куы уӕддӕр уый гӕнӕн нӕй ме мацы зоны рхӕссӕг. Уымӕй дӕр нӕлгоймӕгтӕ, сылгоймӕгтау лӕмбынӕг нӕ кӕсынц ӕмӕ нӕ хъуыды кӕнынц. Афтӕ у сӕ конд. Фӕлӕ сылгоймӕгтӕ алцӕмӕ дӕр лӕмбынӕг кӕсы, мӕ йын ӕндӕр гӕнӕн нӕй, хъуамӕ фӕбарай. Фӕбардзынӕ, рамбулдзынӕ, нӕ фӕбардзынӕ мӕ дӕ бар дӕхи. Хауй секретти. Барондзинад, фылдӕр барондзинад. Кӕуӕдӕ, нӕ мӕнгӕй, барын, барын ӕмӕ барын. Уымӕй зындӕр ници, фӕлӕ уымӕй хуыздӕр ници. Асиат, мӕнӕ ма ма уый дӕр фӕнды мӕхицӕн базонун бӕлвырдӕй. 1989 азӕй 2000 азмӕ уӕззау период куы уыдис нӕ республикӕйӕн, уый куыд бандӕвта дӕуӕн де сфӕлдыстадыл? Уыцы хорз радзырдтӕ дзы ныффыссон. Уыдон-иу дӕр хӕсты темӕйыл сты комкоммӕ ӕцӕг хабӕрттӕ. Аивадон ацмӕсты, фӕлӕ сӕ бындур у цӕг хабар. Уыдон ныффыстон, мӕ ма боныг дӕр арӕзтон. Мӕ уыцы боныгӕй та мӕнӕ мӕ романы фыдӕлты артдзӕсты фыццаг, дыккаг, ӕртыккаг иуылдӕр дзи хӕсты темӕйы, уыдӕттӕ дзы сты иуылдӕр. Мысынц, мысынц хӕсты. Куыд уый зоныс, фыссӕджы аразы дуг. Хӕсты дуг у ӕдгъо хӕсты темӕйы фыссай. Фидыдад у фидыдадыл фысс. Мӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыдон фыссинаг сты история у. Мӕ фыссӕг история фыссӕг у. Нацийы истори фыссӕг у фыссӕг. Мӕ уӕдӕ ӕндӕр куыд фӕнды, уыдон иууылдӕр фыст хъуамӕ ӕрцӕуой, уӕдӕ фидӕн адӕм цы хъуамӕ зӕгъой, сӕ хӕсты. Раст у, раст. Мӕнӕ Алан дӕр, уый дӕр поэт фыссӕг Алан дӕр мӕ мӕ фӕнды бафӕрсын. Ныртӕккӕ дӕр уӕззау дуг афтӕ нӕу, Алан? Тынг уӕ мӕ фыссӕг уый куыд ӕндавы? Иры фыссӕгыл куыд ӕндавы, фыссӕг кӕны сордымжу, фыссӕг уынгӕ нӕ кӕны, фыссӕг кӕны ӕнкъаргӕ. Стӕй фыссӕг уыны хъуыдыйӕ. Сӕстытӕй корк дӕр уыны. Мӕ фысджытӕн уӕлдай зындӕр уыйвӕн байдайы, уымӕн мӕ уыдон алцыдӕр тынг лӕмбынӕг исынц сӕ зӕрдӕмӕ. Бирӕ искӕй трагеди нӕ райсин йӕ сыхӕгты маст дӕр, фӕлӕ ма кӕс, ерын ис ахӕм адӕмтӕ ӕмӕ уартӕ хурскӕсӕны стӕсы. Уыдон куы нӕ хъуамӕ рисса адӕймаг, Мӕ махӕн уӕлдай зындӕр уымӕн у, ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ уынгӕйӕ гуырынч темӕтӕ дӕр. Поэтӕн поэзийы жанры, прозӕйӕн прозӕйы, драматургӕн та драматургийы жанры. Афтӕ нын ӕвсӕрдыги ныл ӕндавынч. Хорздзинад нын ницы хӕссынч, фӕлӕ нын мӕнӕ вӕййын байдайы темӕтӕ. Уыдон нын дӕттынч. Уымӕн мӕ уӕззаудзинадыл фӕстаг рӕстӕджыты куы кӕсӕм мӕнӕ Ирыстонмӕ нӕ зарджытӕ уӕззаудзинӕдтыл, мысӕн бонтӕ, нӕ къӕлиндары бонтӕ тынг бирӕ. Мӕнӕн уыдон дӕр тынг ӕндавынц, мӕнӕ хосы хӕццӕ дуджы, уымӕн мӕ мӕнӕ театр дӕ бын куыд загъта, хосы дугӕн нӕ фӕугӕнӕй. Ӕз хъуыды кӕнын, мӕ нӕ хъӕуы зӕрӕдтӕ куывтой, рӕстӕгмӕ, дам, нӕ дугы хорзӕх уӕд. Сӕдар Роша, мӕнӕ Ватикан тыхтымгӕ куыд сысымӕ, куыд сыстымӕ, стӕй куыд ныллӕг вӕййын байдайы, кӕнӕ астӕри хорд куыд вӕййы, стыр тӕркъӕвда куыд вӕййы, мӕ куыд лӕууы, хосы рӕстӕгӕн дӕр нӕ фӕугӕ нӕ уыджени, момундджын уыджени, йӕ кӕстӕртӕ кӕстӕртӕй кӕмӕн баззайой. Зӕгъын афтӕ. Уымӕн мӕ хъомыладӕн дӕр тынг ахсджиаг фарстатӕ ӕмӕ фысджытӕ уырдӕмыты дӕр кӕсынц. Ерын ма Осиаты тыххӕй цы зӕгъдзынӕн, ӕз алхатт дӕр фӕжурын, чи зоны мӕм Хъодалатӕ мӕсты дӕр фӕкӕнынц. Хъодалаты Герсонӕн йӕ сордынбал Нонит Осиат куы нӕ уыдаид, уӕд Хъодалаты Герсон Хъодалаты Герсон шы поэтесс иу сывӕзонмӕ не схызтаид. Мӕнӕн Рюрик дӕр мӕ фыды сохъхъӕр уыд. Мӕ кӕс уый Осиатӕн кӕд загъта, уымӕн мӕ йын алы уавӕртӕ дӕр арызт Осиат. Алы уавӕртӕ дӕр. Ӕмӕ ӕз ахӕм адӕймаджы хонын, удыхъӕдӕй фидар адӕймаг, ахъуыды ма кӕнӕм. Фыссӕг сӕрдынболимӕ сӕрыс, фысджытӕ та жиппы бӕркадӕй тынг бӕркад вӕййынц, сырддӕр ыл нӕй. Ӕмӕ Йӕ нӕ хъыгдарыс. Дӕхӕдӕг хъомыл кӕныс 40 сывӕллоны. Уыдонӕй ма дын иу рынчын, дӕ хӕдзары куыстытӕ ӕмӕ ма ноджы дӕхӕдӕг дӕр фыссӕгы куыст кӕныс. Куыд сыл ӕххӕссыди? Диссаг у, ӕз ыл хауид тынг фӕдис кӕнын, мӕ Хуыцау ноджыдӕр тыхтӕ мӕ хъарутӕ раттӕд. О, ӕз дӕр ыл тынг уый мӕм. Хъуамӕ дӕ исты фӕнда, уӕддӕр ницы фӕтых уыдзӕн. Хъуамӕ цин кӕна, йе изӕры сбаддзынӕн мӕ цыдӕр ныффысдзынӕн. Сымах фӕлтӕр ӕндӕрхуызон уыдис. Сымах цы цардвӕндагыл рацыдыстут, цард уӕ сфӕлтӕрдта. О, фӕлтӕр, фӕлтӕр уымӕн нысаниуӕг и. Раст дзурыс. Асиат, цы ма мӕ фӕнды бамбарын, дӕхи амондджын адӕймагыл нымайыс? Эрын куыд уый зоныс, зӕххыл амондджын адӕймаг ничи. 100%-ӕй алкӕмӕй, алцӕмӕй амондджын уой адӕймаг, уый зӕххыл ахӕм ничи, уый гӕнӕн нӕй. Фӕлӕ мын Хуыцау цы радта мӕ мӕ царды цы ссардтон, мӕ хъӕбултӕ, уыдон хъӕбултӕ, уыдоны хъӕбултӕ ӕртыккаг фӕлтӕр дӕр ди. Мӕ хӕстӕджытӕ, уыдон нӕниздзинад, уыдон дзӕбӕхдзинад, уыдон удгас, нӕниз уӕд, цалынмӕ удгас мӕ мӕнӕн дӕр хъӕздыгдзинад ма амондджындзинад нӕ хъӕуы, уым амондджындзинад мӕнӕн. Дӕ цардыл дӕ цӕст куы ахӕссай, уӕд цы цы раздахис? Ницы дзы раздахи, фӕстӕмӕ уыцы фӕндагыл ацӕуин. Фӕстӕмӕ афтӕ. О, ацӕуин уыцы фӕндагыл, уымӕн мӕ ноджы ма зӕгъон, тынг рӕсугъд фӕндаг у. Скъолайы ахуыр кӕнын рӕстӕджы фысджытӕ чингуытӕ раскъӕф-баскъӕф кодтам. Мӕ виппайды ӕз Герсаны раджы уыцы фысджыты астӕу смидӕг дӕн. Ахъуыды ма кӕн, кӕуылты хъуыддаг у. Нӕ, ницы дзы раздахин. Ӕрмӕст ма иу хъуыддаг саразин, Герсан ма иу фондз азы фӕцӕрын кӕнин, цӕмӕй ма итогтӕ фӕстиуӕг цӕмӕй нӕ цардӕй фӕстиуӕг саразӕм. Кӕннӕд нӕ фӕстиуӕг ацыди мӕ ма ес кӕмӕ нӕ хӕстӕ кӕмӕ радзурон. Ныры чиныгкӕсӕгӕн дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы, Асиат? Ныры чиныгкӕсӕгӕн мӕ зӕрдӕ цы зӕгъы, цы фӕстӕмӕ чиныг йӕ кадджын бынаты цы сбада, уыйбӕрц амонд цӕуӕд. Мӕ уыцы чиныджы хӕсты хабӕрттӕ нӕ, фӕлӕ царды фӕрнджын хъуыддӕгтыл, мӕ чындзӕхсӕвтыл, мӕ цины хъуыддӕгтыл фыст хабӕрттӕ цы кӕсой, уыйбӕрц амонд цӕуӕд. Уӕдӕ мӕм дӕр цы Хуыцау зӕгъӕд, мӕ абон цавӕр мӕ цхуызӕн змӕст у дуне, уыцы змӕстӕн йӕ кӕрон ӕрцӕуӕд. Мӕ Хуыцау зӕгъӕд, се хсӕнгӕрзтӕ кусӕнгарзӕй цы раивой, хӕст цы банцайа ӕмӕ гыццыл адӕм цы сулӕфой. Нӕхъӕн дунейыл хӕст ма уӕд. Мӕн дӕр адӕймаджы ницы хъӕуы. Стӕй адӕймаг царды йӕхӕдӕг агурдзӕн цы хъӕуы. Ӕрмӕст хъуамӕ уа фидыдад. Фидыдад. Уеддӕмӕ, фӕлӕ хӕст куы уӕд уым цӕрӕн нӕй. Асиат, мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, цӕмӕй бирӕ азты нӕнизӕй фӕцӕрай ноджыдӕр уӕнгрогӕй. Уӕнгрогӕй. Стыр бузныг. Бирӕ ӕвӕццӕгӕн нал уыдзӕн, нӕ зонын. Уый дӕр куы ахъуыды кӕнис, мын афтӕ куы загътай, фондз цыппарсӕдз аз фӕцӕрдзынӕ. Чызгӕй уӕдмӕ, уӕдмӕ худгӕ дӕр фӕкодтаин. Фӕлӕ мах ничи фӕрсы. О, бузныг, мадӕн та Хуыцау раттӕд куыстхъомдзинад, сӕрӕндзинад ӕмӕ куыстмӕ бӕллындзинад адӕймаджы исты аразын цы фӕнда. Алы бон дӕр дӕ исты аразын цы фӕнда, мӕнӕ дӕ куысты дӕр ма дӕ хӕдзар дӕр уыйбӕрц амондтӕ. Стыр бузныг. Мӕ бузныг ут, уӕ лӕггад бирӕ уӕд. Бузныг Алан дӕуӕн дӕр, Нелийӕн дӕр, уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Хуыцау уӕ барӕвдад. Адӕймаджы ӕндӕр ницы хъӕуы. Дӕлварс чи уыдон хъуамӕ уарзай мӕ дӕ уарзой, ӕндӕр ницы иннӕтӕ ницы сты. Бузныг, стыр Асиат, бузныг. мӕ ма ноджыдӕр ӕстӕм марты бӕрӕгбоны раарфӕ кӕн сылгоймӕгтӕн дӕр. Дзырддӕр ыл нӕй, ирон сылгоймӕгтӕ тынг кадӕггаг сты. Уӕлдай та тенс Цӕгаты дӕр, цуӕлдӕу Цӕгаты дӕр иу ран ӕрбалӕбурынц, иннӕ ран ӕрбалӕбурынц, мах дӕр афтӕ. Мӕ ирон сылгоймӕгтӕ тынг сӕрӕн сылгоймӕгтӕ сты, алчидӕр йӕхирдыгон сӕрӕн. Мӕ сын Хуыцауы бӕрц амонд раттӕд, мӕ сӕ сӕрӕндзинадӕн ӕвдисӕн суа фидыдады рӕстӕджы. Мӕ сӕ зӕрдӕйы дзӕбӕхӕн хъӕбултӕ цы хъомыл кӕной, ерын демографион фарст тынг ӕвзӕр у Хуссар Ирыстоны. Ӕмӕ сӕм уыцы монд цырцауа фӕстӕмӕ фӕндзгай, ӕхсӕзгай сывӕллӕттӕ уыйбӕрц амонд цы Хуыцау раттӕд. Уый та уыдзӕни, хӕст куыннӕ ӕмӕ фидыдад куы азӕххӕлӕд. Хуыцау дунескӕнӕг фидыдад Хуссар Ирыстон адӕмӕн нӕ, фӕлӕ нӕхъӕн дунейӕн. Уымӕн мӕ дунейы уавӕр тынг ӕндавы алкӕуыл дӕр. Мӕныл хорзырдӕм цы цӕуы иу хъуыддӕгтӕ мӕ хорзӕй цы ндавой махыл дӕр. Мӕнӕ сылгоймӕгтӕ амондджын куыд уой, мӕ сӕхи цӕг амондджын сылгоймӕгтӕ куыд нымайой, уыйбӕрц амонд цӕуӕд. Дӕ ныхӕстӕ Хуыцаумӕ фехъуысӕд. Хуыцау фехъуысӕд. Мӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ, нал ӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ ис. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.